Hello, tuni hih video ah i sin ding ahi a leh, grammar i cih in bang hiam, a sinhuai hiam cih thute tomno sungin kong genkhia ding a, tua khit ciangin noun tawh kisai kong gen ding hi. Tua hi-in ah kei ka min Thangno hi. Easy No ah Zolai le Manglai channel le page panin hong muak kik ing. Mi khatkhatte in grammar pen sin masak ding kul lo hi, ci kha thei hi. Ahi hangin grammar pen pau i sin ciangin sin loh a phamawh skill, siamna khat ahi hi, thu khat ahi hi. Gentehna in Zopau tawh hong gen ding hi leng, koi ah nang pai ding cih sangin nang koi ah pai ding cih pen i bil ah zak nop zaw ding ci-in ka um hi. Tua dan a kammal man zat tak ciangin a ngaite a dingin tel nop in bang hong dong nuam hiam cih amau zong tel paih zaw hi. Tua hi-in ah Mangpau a hong gen kik ding hi leng, na lawm khat kiangah, "Did you go to the church?" ci-a dong lecin aman pen, "Yes, I did," ci-a hong dawng kha thei ding hi. Ahi hangin, "Do you go to the church?" ci-a dong lecin bel, "Yeah, sometimes," ahih kei leh, "Yes, I always go to the church," ahih kei leh, "I never go to the church," cih danin hong dawng kik kha ding hi. Tua hi-in ah, nang dotna tungtawnin amau i hong dawng dan pen kilamdang ding hi. Bang hang hiam cih leh hih dotna masa ah, "Did you go to the church?" cih dotna pen a beisa hun dotna ahi hi. Tua dotna pen nang zingsang a biakinn ah pai maw, tua ahih kei leh nungkal a biakinn ah pai maw, zani biakinn ah pai maw ci-a dotnate hi a, "Do you go to the church?" ci-a na dot ciang pen nang biakinn ah na pai den na cih dotna hi. Tua hi-in ah ei dotna tungtawnin a dawngna zong kilamdang ding a, tua ahih manin grammar pen theih kul, theih huai, grammar zat siam mahmah leng nang i gennopna zong amau tel pah ding a, a ngaite'n zong tel nopsa ding hi. Tua ahih manin grammar i thupitna thei ding ci-in hong um ing. Tua hi-in ah grammar cih pen kampau dan ding tawh kisai thukhunte hi. Tua hi-in ah kammal lom ci-in zong kigen thei hi. Kammal lom cih ciangin words. Gentehna, "Jennifer is a beautiful and kind lady." Tua mun ah hih lai gual en leng pen Jennifer cih pen noun hi-in, is cih pen verb khat ahi hi. Tua is i nungah a in hong zui a, tua a pen bang hiam cih leh article hi. Ciang beautiful le kind pen adjective hi a, and pen conjunction. Ciang lady cih pen noun hi. Tua hi-in ah noun, adjective, verb cih dante pen hong kigawm ciangin ah laigual khat hong suakin tua laigual pen a khiatna a om laigual khat hong suak ta hi. Tua hi-in ah tua le vocabulary cih ciang e bang hiam ci-in hong dong kha thei ni teh. Tua hi-in ah vocabulary cih ciang a pen a set of words, ahih kei leh phrases, ahih kei leh phrasal verb, ahih kei leh idioms cihte ahi hi. Tua hi-in ah grammar i cih ciangin eight parts of speech pen kisin kha hi. Eight parts of speech pen bangte hiam cih leh noun, pronoun, adjective, verb, adverb, conjunction, preposition, interjection cihte ahi hi. Ok, tua hi-in ah grammar tawh kisai kong gen khin ta a, tun noun tawh kisai i sin ding hi. Noun cih pen bang hiam? Noun cih ciangin ah min nei khempeuh pen noun kici hi. Min a neih nak leh noun. Gentehna, tu laitak hih ka tawi laptop pen hih van in min nei ahih ciang a, hih pen zong noun kici. Hih ka puansilh, hih na in min nei, puan cih min nei ciang a hih zong noun. Hih a om mic, hih mic zong hih in min nei ngiat ahih ciang a noun kici. Tua ahih manin min nei limlim, min a neih nak leh noun kici hi cih hong gen nuam ing. Tua hi-in ah noun bangzah om hiam? Hih na muh mah bangin noun hih teng ahi hi. Tua hi-in ah tuni ei sin ding ahi a leh proper noun le common noun cih noun nam nih i sin masa ding hi. A masa penin common noun hong gen masa ning maw. Common noun cih pen a huampi tawh kisai noun te maw. Gentehna hong gen ding hi leh, mihing bang hi leh, man, man cih ciang a pasal teng khempeuh a gennopna, tua pen general maw, a huampi a genna, tua ciang a MAN, man cih pen common noun. Girl, girl bang hi leh numei, numei khempeuh a gennopna ciang a tua pen common noun a pa. Teacher, sia, kua sia cih a gen tangtang lo in ah sia cih a gen ziau ciang a hih teacher zong common noun a pa. Tua hi-in ah ganhing bang hi leh cat, cat cih pen zawhngeu. Zawhngeu i min pia lo, bang zawhngeu cih gen tangtang lo ciang a hih cat pen common noun a pha maw. Tua hi inah, van le na bang ahih leh laptop. Laptop ci-a gen ziau leng pen bang laptop, bang brand ci-a gen tektek lo ciangah hih laptop pen common noun a pha. Ciang mun, mun tawh kisai gen ding hi leng hospital, zato. Bang zato ci-a i gen tektek kei a leh tua hospital pen common noun a pha maw. Proper noun cih ciangah bang hiam maw? Proper noun cih ciangah a tih a ciah maw, gen tektekna pen proper noun. Gentehna, man, dana ken ong gen maw, man pen common noun. Tua man pana pasal teng khempeuh lak pana Pa Kap ci-a gen mah hi cin. Tua Pa Kap cih pen min nei ahih ciangah tua pen proper noun a pha maw. Gentehna, ganhing bang ahih leh Ruby. En tua zawng khat pen Ruby ci-a min pia hi leng tua Ruby min cih pen proper noun a pha. A tua zawhngeu ci-a gen hi leng bel tua zawhngeu, cat cih pen common noun a pha. Ruby ciangah pen proper noun a pha. Okay. Okay, van le na a bang hi leh, kong gen na mah laptop ci-a gen leng pen laptop pen noun hi inah common noun a pha maw. A tua proper noun a i piangsak nop a leh a min gen tektek ding. Lenovo laptop ci-a na gen a leh tua pen proper noun a pha. Tua hi inah mun, dana hospital, zato cih pen common noun a pha. Tua pen proper noun a na phasak nop a leh a min gen tektek ding. Gentehna, Agape Hospital ci-a na gen a leh tua pen proper noun a hong pha maw. Proper noun a bangteng pha lai hiam cih leh ni le kha minte zong pen proper noun a pha maw. Wednesday, Thursday, June, July. Ciang ni thupite zong pen proper noun a pha maw. New Year Eve, Christmas, Valentine's Day. Ciang proper noun le common noun i a kilamdanna na theih nanga hih zaya en lecin, hih list en lecin thei ni ci. Tua hi inah thei ding hih proper noun tawh common noun tawh kisai ci-a thei ding ci-a hong um ing, hong um ing. Dotnop om a leh Messenger ah ahi zongin, comment ah ahi zongin hong dong thei hi teh. Kei Thang Nawl hi ing, next video ah kimu kik ni maw. Bye bye.